Apo, Mak Wo? Istirahat dulu, Nak. Kan panek baru tibo tadi baru mah. Iyo, ndak baa doh, Mak Wo, saketeknyo. Kok panek ko istirahat yo. Jadi, Mak Wo. Kok den kenalan si Warni ko samo si Buyuang anak si Jah, baa agaknyo yo? Mungkin lai cocok, mungkin agaknyo ko. Deh, Inun sabuik lah samo si Jah nyo, eh. Rancak Inun agiah tahu samo si Jah tu kan, kaba iko ko. Nak sanang lo ati paja tu. Astagfirullahaladzim. Batang kayu ko lah jaleh awak tabang tagagia, nyo maambiak-ambiak tangah jalan, ndak pandai ilak nyo tek tu. Nangkek lah kayu baluak ko sado tu, Bang. Nyamak sajo gitu. Ma si Jah ko, ko? Jah! Wo Jah, di ma kau? Ho! Di ma lo lah paja bonang busuak ko? Jah! Wo Jah! Ako lah si Nun lo mungkin gak leh ko. Ndak didanga den mangecek lo. Aden di balakang. Wo lai di balakang ko kiro. Ka siko ko santa dulu. Alah, paja ko kancang-kancang ndak jaleh mode tu ajo lo. Ka siko ajo lah ko dulu. Manga ko kancang-kancang ndak abih-abih mode iko ko, ko? Ndak sa takancang den doh, ado paralu den samo kau. Ndak batanyo ko takancang den doh, manga ko kancang-kancang kecek den. Oh, kancang-kancang kecek ko. Iyo, ado carito dek ko cek ko ah. Ko lai takana samo si Jui adiak Inun nan tingga di Padang nan balaki samo urang Jawa tu? Ayo. Ha? Kan ado anak padusi surang namo si Warni mah. Ah, patang ko nyo karajo di Jakarta dek kau. Ha? Kini nyo pulang, nyo datang ka rumah Inun. Ha? Kok lai namonyo bajodoh samo si Buyuang, baa agak atinyo? Ndak baa doh. Ndak pakai sarawa baa kecek kau. Lah pandai nyo pakai sarawa kini nyo. Nyo lah gadang tu lah pandai pakai sarawa sorang dek kau. Aden ngecek ndak baa doh, Nun, ndak ngecek ninyo ndak pakai sarawa den doh. Oh, ndak baa kecek ko. Ah, kok iyo beko kan Jah yo. Ah, den suruah nyo ka siko, icak-icak pamantan oleh-oleh saketek namo kan. Ah, beko ko kenalkan Buyuang samo inyo beko yo. Ha? Ayo. Rancak bana tu. Beko kalau lah ka bawah, beko Inun yo. Ah, Inun suruah inyo ka siko datang. Ah, mambaok kue untuak kau kan. Ah, sudah caliak dek si Buyuang, kok lai namonyo samo si Warni tu. Kan ibo pulo mancaliak anak ko tu, ah, lamo-lamo bana nyo dapek bini kan. Ah, balumuik paja tu beko tu. Ayo, capeklah ko pulang dulu. Ko suruah inyo ka siko beko yo. Kok iyo lai namo ko model itu kan Jah yo. Ah, sudah ko Inun suruah inyo lansuang ka siko dah tu yo. Lah taragak pulo demi minantu dek ko. Pailah ko capek pulang dulu, pailah. Alah, Inun pulang dulu yo. Inun suruah inyo ka siko sudah ko yo. Ayo. Lah, Jah. War. Lah sudah karajo tu, Nak? Alah, Mak Wo. Lai takana dek Iwar ladang Tek Ijak, amak si Buyuang kawan Iwar katiko ketek tu? Oh, lai. Lai namuah Iwar mamantan makanan ka situ saketek, Nak? Jadi, bia Iwar antaan yo. Ayolah, Mak Wo ambiak dulu yo, Nak, yo. Ako makanannyo, Nak. Iwar antaan sabanta yo, Mak Wo, yo. Janda ku tak mau hidup menjanda lagi. Janda ku tak mau hidup menjanda lagi. Janda ku tak mau. Takana dek den yo. Bantuak salah anak si Jui nan namo si Warni kamanakan si Nun tu, tu yo. Hah? Lai nak bantuak si Nun pulo bantuak, ndak tempang-tempang sabalah bantuak, eh. Caliak lah bakuah. Iko yo, dango Tek Ijak nan kecek Mak Wo Inun tadi tu. Assalamualaikum, Tek. Waalaikumsalam. Ko si Warni anak si Jui kamanakan si Nun yo? Iyo, Tek. Di lah rancak kiro lah gadang. Iyo, dek makan juo mangkonyo tambah gadang, Tek. Iyo, dek lai makan. Ha? Ko ndak makan ko mati ko tu mah. Masuaklah ka dango buruak Etek dulu, Nak. Mohon maaf, ha. Ko model iko namonyo awak tingga di kabun, Nak. Tu model iko bantuaknyo kan. Masuaklah dulu. Jadi, Tek. Oh iyo, ko ado Mak Wo Inun tadi suruah maagiah iko samo Etek ah. Di, baa dek sibuk-sibuk bana nak mambawa-bawa pulo ka siko, sagan lo Etek dek inyo, ha? Di ma Wani patang ko tingga? Wani patang ko karajo di Jakarta, Tek, manjaik. Oh, manjaik. Hebat tu, ha? Mamasak tu lai pandai tu? Saketek-saketek lai, Tek. Walaupun kadang-kadang mabuih aia jo anguih. Anguih-anguih saketek kalau mabuih aia tu biasonyo tu. Maaf yo, namonyo di ladang nak, aia ndak ado siko, nasi apo lai nak, ndak ado di siko doh. Ah, kalau ka rumah tadi lai kan Etek ambiak aianyo. Iyo ndak baa doh, Tek, jan sibuk-sibuk lo lai. Etek samo sia di siko? Lai samo anak Etek. Ah, tu ado anak Etek si Buyuang tu ah. Yuang, ka siko lu. Apo, Mak? Ko ado tamu ko ah. Apo tu? Si Warni, anak Tek Ijuih, kamanakan Tek Inun. Dari Padang. Oh, si Warni adiak si Eko Teliang. Iyo dah. Yang dulu acok basilemo panjang-panjang di siko dulu tu yo. Deh, malu Warni dek nyo ah. Astagfirullah. Gigil. Jan malu. Lah, Buyuang dari ma tadi tu? Dari maambiak rumpuik tadi, War. Oh, manyabuik rumpuik. Ah, iyolah, Tek. Warni pulang dulu yo, Tek, yo. Baa dek capek bana Warni pulang? Ka manolongan Mak Wo Inun ka mamasak. Oh, iyolah, nak. Ati-ati di jalan beko yo. Ayolah, Tek. Mak, Mak. Mak. Baa gigi si Warni tu sabana tu, Mak? Gigi palasu dipakai tu, Mak. Jan-jan nyo katurunan Gatot Kaca dah, Mak, Mak. Baa lo Gatot Kaca tu? Kalau Gatot Kaca tu kan otot besi tulang baja. Kalau si Warni tu giginyo yang baja, Mak. Aduh, aduh, nu takana dek awaknyo kan. Seram bantuak dah Buyuang tadi tu kan. Bantuak tukang copet di tangah Pasa Langang. Tapi lai ado manis-manisnyo saketek nyo. Walaupun labiah banyak paiknyo. Anjay. Anjing.